Ni ndiunga ya mutongeria wa kaunti ya Meru, Bishop Honorable Kawira Mwangaza, aria akinyite ithaene riri wandine ya Kithi, ndene ya Tigania West. Na ni gikundi kia Limbine Mbwau Water Projects Self Help Group, baria bathuranirite gikundi kiao na bethira bari na kathina, na niro baringire thimu obicine ya Honorable Bishop Kawira Mwangaza, na ondi auma ndiungene ciawe cia kuriungira ikundi mwanya mwanya rutere rwa South Imenti, aria ntuku ya narua akuriungirite ikundi bina, na akurikia kuriungira biu, o anogia uu gukinya atirimwo ni riboti ati kuri kaana ka Miru gakurira rutere ruru rwa Kithi, nawe atata kanya nontu bwa kiao kiawe, omba kumagara imwe kwa imwe kujukia gitangi gwikira ngarine, na nandi nio ndiungene iji turi nandi twikitie gitangi giki rutere ruu rwa Limbine Mbwau Water Project Self Help Group iria iri na thina ya ruuji. Na ni nyuma ya pipe ciao kwithira ciaturangi na ciatukangi inyingi, nandi ntuku ya narua nirio bakuripeaga pipe iria nikenda bakomba gukunda tujiri kana ruuji rutio kwithira kwina thina mwanya mwanya, o amwe na kwithira kinya mirire ya nja itibui. Ni thina inyingi mono, na nirio mutongeria wa kaunti ya Meru akwona antu baba thina iria bari nayo, auga ati kira akabariungira nikenda akomba kwithira akibekira inya na bombe kwona ruuji rwao kairi. Mutegeri Ubaite TV ni gikundi kia Limbine Mbwau Water Project, baria betite na mbere kuthondeka ruuji rwao, na ugategera kabai mbisi, kabai mbisi gwita na mbere nikenda bakathondeka ruuji ruru, aria bakuuga pipe ciao gaciaturukangire, na nandi yukari ntuku ya kwithira bakiripea pipe iji. Na ugategera ni uma pipe ciao ni ciatukangi kauma, na nandi ni ntuku iria bethirite bamitite kana bamithurite nikenda bakomba kwithira bakithondeka pipe iji. Ruuji ruru ni runyao ni antu babaingi, na nandi ni ruete thina nontu nja inyingi citina ruuji, na nirio baringira mutongeria wa kaunti ya Meru bakimwiraga thina iria bari nayo ya ruuji, na nandi auga nejite nikenda akomba kwithira akibatethia. Ugategera mutegeri wa Baite TV, mutongeria wa kaunti ya Meru, Bishop Honorable Kawira Mwangaza, narikirie ukinya gikundine kia Limbine, na nandi au ukwona ngari, nukwona rori iria ina gitangi tiu, nabo o uria baukari ngugine, bari na nthitangi, ibanga, bari na iciko, o uria bakwinjaga ruuji ruria, na nandi neka betite kwamukira gitangi kiria baewa ni mutongeria uju wa kaunti ya Meru, uria ukwona ngari yawe iri kanyuma o au, nikenda akomba kwaraniria nabo, na ningi abatharime na gitangi kiu kinene kia rita mangiri, mangiri, mangiri ntuku ya narua. Na rikana ni mubango ati ukari naju, indi nyuma ya kiriro giki kumukinyira, auga no mwanka ombe ikwithira akiigua kana ka Meru ni mbiga kuririra, na niki akinya rutere ruru rwa Akithi Tigania West ntuku ya narua, nikenda akomba kuthikira kiriro gia kana gaka ka Meru. Ndaigua bukurira, bukurira. Ndaigua ng'ina ngui ya mama igwitika twana. Ndaigua karirira aroeta kwona imbi iraruma. Karirira aroeta kwona imbi ethanga. Karirira aroeta gwikira nguo. Karirira saindi aroeta ukathambia. Inenu atiyire. Bwana asifiwe. Amen. Endi ntura yetu ni iriku? Limbine. Nandi ndaicua bwina methori. Ndauga kinya ethirwa nkunoa nontu mbukirire thaa 10 cia utuku. Ndeeta South Imenti ikundi o bitano. O ri ndatonya nyumba ri, thimu. Ii, antu baku bakwambia kurira, ii, anga barua batina itangi, anga batina mbii, ukomba kuuma? Ndabeera o thaa ii. Irio. Bwana asifiwe. Andauga ndete itangi kiana njou. Mburetire kio. Twitethie twi ntura. Na ncoke menye kethira bwina ikundi ki registered bwea. Bwana asifiwe. Amen. Nandi ga nkwenda ubwira imbwendete na wendo bubwingi, nikio giatuma ntura nyumba rwiro, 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 bwandete. Na mboye ikundi kietu, mbite nchiumie, Mwathani atwe mbeca ingi aruura barabara, mbie na mbeca, tuciumie kugura miberethi na mantu yangi ya maingi. Kiu ti kiama? Ti kiama? Ati nti ukarea mantu amaingi. Ka ndauga ntitumana ka ndirete ningwa. Kinya kwaraniria i kiama. Kinya kwonana i kiama. Kugwatanira? Bungi nabuo mbwathe. Nontu mbeca ciikua inyingi cia thirikari. Ciina MCA mbeca inyingi, ciina muyumbe, ciina county government, mbeca ciikua inyingi. Ruu thaa ii gutieri mwaka jumwe. Tukarekeria mbeca ii icoka itiutumirwa. Beya kinya kethira batitwire kwia, tukengira saindi ira. Itwinira karwimbo barete biba kureta rui. Bwana asifiwe. Amen. Nontu kwina amwe baweta bakengwa. Bakerwa wakinya kuu tutakwona miaka 3 yo iwe na imbi uyite gwethia. Bakengwa, tukabenga. Twabenga iruya rwetu twenga ruru tukuthithinira na kianine. Menya mbeca iria ciiyaa nao cietu ciitaa Nairobi ciacoka. Ka nkuburomba ndi mami wenu, bukenga atongeria kinya kethira beeyite ndagika cia mwisho. Oye ibi ibaretete, twenderee. Itio twicia twitite buu tukeethia kura cietu. Lakini thaa ii tukaribisha baba kwia. O kila muntu ayite akitunkumie. Tutonye nyumba, twaragie biu nyumba. Bwana asifiwe. Ka bukenga atongeria ringi? Wita muntu bwira ipeu thaa ii. Twabera peu kurene. Nontu tukaya kuua peu muntu akwite agantu. Gacoka ako. Kaeta. Akuru baiga kumenya. Tukeya kwonera ngari cia King'ang'i ciititie saindi, tukambiria kuuga ipeu, peu, kinya biria akuretete. Utiona? Kwou nkuburomba antu betu, inya bwona ngari cia King'ang'i ciitiritie ana ba MCA bakia na bau. Ici ni rwimbo. Ici ni rwimbo. Twana bitu kwona. Lakini tariki 8 iria cia 2022, au nio bakaera peu ara. Thaa ii barete into bietu. Nontu ibietu tibio. Na batige kuya nontu ri. Eh? Tigira kwira madam. Uwe ni kwaria point. Lakini ende bantu turingaa kura, twakuringira kura, lakini cia kinya nara kwotalwa ikaiywa. Nene ndi baba kuiya bau, nabo ibamenyerwe, inya bo bangire kumenyerwa, atu tukinya 2022, amba bonthe bengwe. Na mpa bonthe nabo tukengana kura cietu. Na bungi nabuo bubutethagia kwinga mba imaromba. Babu ibwonere bundetherue igiita ria mucuyo. Lakini ga nkwenda ubwira antu betu twina Murungu ukurukite thirikari. Ni kweli ama si kweli? Tukeya uciumbia maromba. Kinya muntu akaiya. Akaiya na acindwe na Mwathani atirekeria aria akuo. Mbitawa Athanasio Ntwekandi, na nini chairman wa Ndembene Mbwau. Ankwe nkatho na nchone kiri Kawira Mwangaza, nontu iturari na ubatu bwa kwona itangi. Twi micii 200. Na nindi itangi riri rikuya rikanyianyia thina. Itangi riri turari nario rari ria lita 10, na nindi tukona lita 10 ringi. Twikona 10,000 ringi, tukona indi 20,000 cia store wiru. Na nkwa ibwega nontu ng'ambe iria tuerwa thaara, ng'ambe iria iria niyo tuerwa thaara. Batwi tukethira twi nyuma ya Mheshimiwa Kawira, nontu auturairie itangi riria tutikwirigirite ka tukwinja rui, tutigwici tukarairu. Na auturairie uti transport. Lakini nontu naigirue itukurira nontu bwa nyonta, akuturairie itangi, na atukuua twi ya aturi ba Limbene na location ya Thinyaine. Ekuru baa na akuru baa baria baetite kunywa rui ruu ba nyuma ya Mheshimiwa Kawira, wara kenda gwita twamwikia. Nontu ri, muntu uria urerwa ibwega ni muntu uria urabwithia mantu amega. Batwi twamwira ibwega nontu auturairie itango riria tutikwirigirite, muberethi tukwinjaga kenda twikira miberethi, nontu natethanakia. Umwe, itumwonete riria akaira Ngaruba nyumba Karie. Mwekuru naari na thina, na naetire amutethia, amwakira nyumba, amwikira stima, na nyumba imaia, na amwikira kinya itanda. Ka nkuuga uu, mwekuru maendeleo, twi nyuma ewe, na ni bubwega. Itucokia nkatho, nkatho iti cia kwaniria, na twitikia na mma ni mutongeria wagirite. Ibwega, ntiongerera nkuruki yau. Priscilla, ndi treasurer wa gikundi giki. Ka tuwiritue mono turi gikundi giki kia rui, nontu bwa Mama Kawira kuthikirira kiriro gietu. Marietwa i Lydia Monjiru, nkuruki ya jau yonthe ndi mwanaki. Uuni nkatho ngucokeria Mami Kawira, nontu itwamurombere kinya itangi ki. Twamwira, "Mami, tuwe itangi na uturairi." Ngai amutharime. Na auturita nthua turi gikundi kia Limbene, tukuritwa nthua nontu mami icio nthua aritanaa. Kuu lui, babu butiwiritue nthua itwaritwa lui? Kuu utikuwirua nthua itwaritwa? Tucokia nkatho iria iti cia kwaniria, nontu itwamwitire na atwitika. Mweri akwende wathira twiwita mami etu. Mami na atwitikire. Kura cionthe iciao cia Kawira. No ere muria ibwaya mono nontu ekuru babaingi bakitha bakiriiragua witwa, indi ntaigua ariiritie mami kinya aitwa utuku kana muthenya amwira ageeta. Umwire Ngai abatharime, na ebaukirie, na aria baitaga bonthe bakinyae muthwa. Ibu Amiru baitaga atia? Baugaa bakinyae muthwa, na twi 2022 twi nao, twi na mami etu Kawira. Yakwa mbitaga Sara o Murungi, na i Sara uria wendete Mwathani. Ka nkuua ni buru, itucokerie Kawira nkatho, nkimwira ibwega kiri we, nontu bwa utuwe itangi ki, itumurombete itangi ki, tutaria no bunene tumurombete, baatu turi ekuru itwanwa ni kwaira mitungi. Twitaa kuraya, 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 o kilomita kinya 5, twitaa kuria rui. Indi mami etu, nkwona no twikirike o turi ekuru ba Limbene na o area ya Limbene, na baatwi turi ekuru ba Limbene, twamuringira kura, ni bumwire buru na netikirie we wengwa baatwi turamanite nwe, na utu ungi twi nwe, i Kawira twi nwe. King'ang'i gikirwa king'ang'i baatwi ibwega ki Murungu, twakiruta kuo Kawira ka twamukumie kuo, nontu bwa ututethia bubwega. Bau bangi bonthe kuma beeyire, kuma batabaringire kura, utibio baturumia. Indi Kawira, mama etu iti ibumwire ibwega biu, nontu bwa uturutira ngugi aturutira itangi ki tukuwirua ikio. Tukanyua rui nindi thaa ii ng'ambe cietu ikiaria ai na thina e rui, tukiaira rui muntu ena mitungi ili, kuthamba kuongwa, itugwikua ikuthamba kukwendeka, indi ibwega kiri we biu, tukwona no uturuta nthua. Ki kuthamba kuu gukwirirwa, i nthua kinya cia uturuta. Ibwega, riitwa riakwa mbitagwa Wilson Ibaya. Ingucokia nkatho mono nontu bwa Mheshimiwa Kawira kuturetera itangi yario riri. Ngai atharime Kawira, twi nwe nyuma utuku na muthenya, nontu kwirawa atiri, gacua gagitunia ikunenkaniria, nindi tukunenkerua, natwi toka tukatuneie njira ingi, ibwitikia uu bului. Tariki 16 mweriine jwa 4 mwakene jwa 2021, antu akari ba Limbine ni baumbite kwithira bai na gikeno gia ukenera nyuma ya Mama County Kawira Mwangaza kwithira akibaliungira ndene ya ntura ya Limbine, na araumbite kwithira akibaretera gitangi gikinene, gikinene mono kia lita 10,000, na antu bau ni baumbite kwithira bakionania gikeno kiao, na aria bakwira Mama County ni bwega nontu akumba kubarita thinene iria baumbite kwithira bagitura nio gwa kagita gakaraya mono mono. Antu baba baumbite kwithira bagitura batina ruuji kagitene ka miaka itikura 10, indi narua ni kuumbite kwithira gukionekana muntu wina kiao Mama County naumba kwithira akibagiria maithori yao. Nkiripotera Baite TV kuma ntere cia Limbine, mbitawa MC Mutigania. Mutegeri mwenda o Baite TV, notegera ukona aya nera Bishop Kawira Mwangaza ombere ukinyia ki Limbine na abaa tangi kinene ma kia lita 10,000. Nandi akari baba bariua ati Kawira obathithiria mantu jamega ma kubaretera gitangi giki, bariua inya micii iji itina ruuji ibiakunda ma kenda baumba kwang'a mbere ruuji rwao. Nkiripotera Baite TV, ndi rutere rwa Limbine, mbita Mbeka Mukarani Steven. Ni gikeno gikinene mono mutegeri o Baite TV rutere ruru rwa Kithi, nyuma ya mutongeria wa kaunti ya Meru, Bishop Honorable Kawira Mwangaza, kuriungira gikundi giki kia Limbine na kumba gukitharima na gitangi kia lita 10,000. Ni muthenya jumwega mono juria bombire kumuringira thimu o ndi aumite ndiungene ciawe, nawe auga atiumba kumama kana ationa thiri atiriungirite gikundi giki, na nandi nukwona mawega ni aria bakuuga pipe iji ciao gaciaturikangire nyuma ya gwikirwa igita riraja, na ni bethirite bari na thina inene mono ya ruuji ruru, aria micii yao baraetaga gutaa ruuji kuraja mono nikenda bakona rwa kunyua, rwa kuruga, na ningi kinya rwa gukundia ng'ombe ciao, na nandi ni bauri murigo juu juria jwithirite jwi jumurito mono maturo jao. Igitene riri ni bakuuga ni nkatho inyingi mono, na bakiugaga ruuji ruru bararutaga kuraja mono, na ni nkuruki ya family 200 kuringana nabo iria itethekaga kuuma na ruuji ruru, ruria bakuuga ntuku ya narua bakomba kurunyua bekira pipe iji, na itangi riri rikomba kubatethia anene. Nkiripotera Baite TV kuuma Limbine, Akithi Ward, Tigania West, mbitawa Gatobu Muthuri. Ukomba kwithirwa ugitegera ndiunga ya Mheshimiwa Honorable Bishop Kawira Mwangaza, yumbite kwithirwa ikiendelea, nio nkomba kwithirwa ngikwoneria, nukwona rimwe arithirwa eramine, ringi akauma agethira njirene cia tiri, ndio nkomba kwithirwa ngikwoneria. Gitumi gikinene gia kumba kwithirwa gicitanirio ni kenda kaana ka Mumiru gakethirwa gagikara bwega, ni aria ombite kwithirwa akithomithia baingi na kwaa ikundi bibingi mbeca joria mbithiritwe ngikwonia. Ukoona naaja Ntalami, ni Tigania, nukwona ni rwanda ruu turi, kinya wategeera tumite tungwa. Honorable Bishop Kawira Mwangaza, urimwona ena kwa majani, ukoona e guntu kungi kwa ndito mianya mianya, naaja ugategeera ni rwanda, rwanda rurungwa. Indi ariumba kwithirwa akiuga no mwanka ntuku ya naarua kaana ga Tigania ombe kwithirwa gakinyira kinya kethirwa ni rwanda kari. Kwona uria ekuru bombite kwithirwa bathiritue, thaa iji nirio ngari yomba kwithirwa igikinya, kana ithaa ii yomba kwithirwa igikinya, jau nkomba kwithirwa ngikwoneria. Bubui. Ndauga kambie. Ndenda ubutharima. Mburinge njeki buri antu betu. Nandi ka mbureterete mbeu ya gikundi gietu kia Wendo Women Group. Tikio ki? Nkanda mbeu kwathuka. Nandi tikio giatuma mbia na 100,000 iticokagua. Bwana asifiwe. Ii 100,000. Na iticokagua. Na ti runi. Na ti runi. Icio theri piu. Ii mbeu twaanda ntuura yetu, butharime mwana wenu Kawira, Murungu atwirire atukarie, na chairlady wenu no arikane mbeca ii ti ritani. Ii ciitawa ritani. Ati ukuthanua 100,000 kwi ngiri waikia kwa Mother County. Ati kwi mbeca cia karamu iria. Ati kwi mbeca cia proposal iria. Guti gintu ya kiu. Ii mbeca cia ikundi ciicio cionthe piu. Na Kawira aticokairua nkatho. Nkatho cia mami watu ni nkatho ya maromba. Bundombere ndi mami wenu. Iu niyo nkatho ya inya, nkatho ya bata. Na imbwendete zaidi zaidi. Bwana asifiwe. Kwina mumemba umwe wa gikundi uki. Okay, yetu. Arari area manager. Akwa. Na riu twina mbate wa Ngai. Mwekuru kana mukuru? Wa Kithinji. Kithinji. Nandi nani tumwe kwa ki family iu. Ana bara be mucii juu. Kethira kuri ana bakuthoma, inthanu ana bairi. Bwana asifiwe. Amen. Narete form kenda cibweta twakirisha nenkanira mbasari ijiri. Yes. Kenda nende tumba kuria 10,000, 20,000, 10,000, 20,000. Yes. Ena ana bakuthoma? Ii. Kwi bo beo? Ii. Tubateethie na njira iu. Ii. Nandi mbugaga ka mbite cia Mwathani na ciakwa ikatharimwa. Amen. Niu Bibilia ikuuga. Amen. Nandi mbasari icio ijiri cibwarikie mucii jura. Ciuyurirue. Aria ana batierie, tuthirikirie. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ntumwa iu ikinya ikari uriku? Nandi ka mbite bwanja, mbite nkoone yangi, nontu nkuthiurunka Tiania ntura ithano rukiri ruu. Amen. Ninki imburathime riitwene ria Jesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme wa ajabu. Ibwega Mwathani nontu bwa wendo bubwingi buria watwogithania nabu Murungu wetu. Ibwega nontu bwa kiewa kia mwoyo. Ibwega nontu bwa akuru ba Mwathani na akuru be mbere ekwa. Ndi nthumba yaku ya mwakuru Mwathani, nkubatharima, bakunike na tharike ya Jesu Kristo. Tharima ngui cia njara cietu, Baba wa Israeli. Ntura yetu ina kinya musiba, Murungu wetu. Twaromba kuborera ndene ya nja iu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mheshimiwa wetu, Ngai amutharime piu, nontu bwa kwona ikubaterie atutale twi tukaria twana tumwe twa county turawita kuriungira ndene ya itura ria Ntelami. So, inkwenda kuuga ibwega, Mheshimiwa, hakika autwikua na atuthikira, na ucia rwiro kiri bauti. Kwou bwo nkwenda kuuga, na area iyo ya kuilela, Mother County narailelete akona ni area drought, kana area ira njumu, last year utibio twakethete, na inya mwaka yu utibio tukethete. Kwenda gucokeria Mama County nkatho nontu bwa gutuliungira na turi. Yaani, akayukia kaanya mwanka akea kwona nara mwananchi uria umuringire kura nara ari, amutethia. Na utethia gukooneka, ti mantu jaria ja kwaria na kanua, batwi turiona Mama County aitethia na utethio bukooneka. Akwija ututiira 100,000 cia ikundi, mbeca iti ciocokua, kuu ni utethia kuita atia? Ni utethia gukooneka, kana ni atia ekuru? Kuu ni utethia kuita atia? Gukooneka, na autu promise matangi, na itukumenya matangi nayo iyeyite. Buria nkwenda kuuga, atongoria ya ba ndene thirikari, ibo tukwenda, ibo tuwita atia? Atongoria ya ba nibo tukwenda, nontu gitumi ukea kwona mutongoria ikuliungaira na urori, akea kuthikirira thina ciaku, tutikwenda ungi nkuruki ya uriku? Tuua Mama County, obici ekie twamiaramia. Na ibu untu Mama County ndamuringire kura, eya akarombethia o buria bwone eya bwithia, eya ciachene akarombethia, acoka akaringa ciacha, akeera Murungu ita atia ntharima, Murungu namutharimire, na kwenda ukulukira wananchi, ukulukira ikundi bia ekuru. Kawira itukwenda umuneneria obisi, na itukwenda tumuneneria obisi, itukumenya buraua mbeca no itumithue laini cia ngavana igeeta Mombasa. Nandi turenda umunenkera iwita Mombasa, tutikwenda ciutulira ara Machaku. Tutikwenda ciutulira Machaku, turenda ciucokera ku? Na umenye ciacokera Mombasa, atiyaa na ikundi, ariyaa na micii, ariyaa na mbi. Ibwega sana, Mama County, Murungu akutharime, akutharimire ngugi eku itukwendete, na 2022 twina maromba na twakuneneria obici. Ibwega sana. Indonere akibwithia antu baina inya ciinywa, aita kurita nyumba, acoka aita utethia inya mwekuru inya ati wichiumba, na cionje biria bingi utethetie. Mami etu, ingukura ibwaya kethira ati wonokio, utingi kwithira ukariuka Murungu akuthurire mami etu Kawira. Kenda ututethia, utethia ana baria bati na inya cionje, na inya ekuru baria bati na inya. Uni nkatho ciakwa nkuibwaya, nontu bwa nthi yonthe ukulukanitue. Bwaya iria nkwira uni, indariire kirimene, mweri yonthe kiumia biili, ngikurombaira, kenda uria ndaikirwe ucindwa ikayuyu, ndeerwa ucindwa, ndambiria kurumangwa nkira o uwe, ko twira kuuga Kawira akuruka. Indi ndaugire Kawira riitwene ria Jesu, nontu bwaita kurita antu baina ciinyo nyumba, na nyingi inya baikiragwa inya i mapasta, uu i pasta, ukulukite inya Musa, Ankwenda ukwira ta mbere na ngwe Murungu, na baatu twakwetikia ngavana. Kinya tutikweta Murungu gakwete ngavana, o athaai. Kinya baria bakurwa uwe, batina inya ringi, ibacindi Mwathani Murungu mwanka thaai. Ankwigua aya nontu bwa kwia Ntalami, na ubwithia mantu jau ubwithirie ikundi, Ngai akutharime, na akutharime, na ringi karibu kuu, ubwithirie ikundi kia Ntalami mantu ya jau na kingi na kingi. Ngai akutharime, mwari wa baba, mwana o Murungu, urendete antu ba Murungu. Wi Musa unia antu rui, baunie lietune. Natwi twacokagia nkatho uu nontu bwa Mwathani. Utharimwe na Kenya yonthe ni wigua inya nkiuga uu. Gladys Makena, kuuma Tigania West, Mituntu Division, Thau Sub-location, Muthiru Sub-location. Uuni ka ngucokia nkatho cia mwanya nontu bwa Mother County, ingwira wita akiritaira kaana ka Miru. Itukoona naritite ngugi kuriaria, kuokolea kaana ka Miru, na iciumitie kabisa, wita ayukiragia kinya kithomo maturene, kaitene ka uu, ka nkuua ni bwega nontu bwa kwithira twinwe au iturene ria Ntalami, nontu bwa uria aumba gutwaa 100,000 gikundi kia Wendo Women Group, na inkuua ni bwega. Mercy Nkatha na ndwa gikundi kia Wendo, na ini treasurer. Na ni tukuua ibwega nontu bwa mami wetu buria atwithitie, itukuua 2022 nwe akaa ngavana o Miru, nontu bwa ngugi iria cionthe aturitirite kwithia, itwona ba aritite ngugi inyingi mianya mianya, gutethia kinya aria baita thukuru, abaa mbeca kenda bamba kwithia betethuka maishene. Itukuua ibwega ki mami, king'ang'i kiu ki ruuji itukuua itiri kia mumba na itumwiyikite piu, na ikakaa ngavana 2022 tumwa kura cionthe, kura cionthe iciakie. Na akinyira ekuru baria batwire mashinani na akuraya buru ukui na Isiolo na aturi untu na ni ukui na Isiolo. Kou nkumwira ibwega buru nontu bwa mantu amega na twitikire, na twigua twi na wendo bubwingi na ngwataniro nyingi kiri we gikura ietite kubuthecia 2022. Ibwega Mwathani nontu bwa mbeca iria waeana ndene ya ikundi rietu. Itwiji mbeca icireta mpatho baba. Tukuruma kirundu gia kwathukana riitwene ria Jesu. Tukuruma kirundu kia wamba riitwene ria Jesu. Tukutharima mbeca cietu Mwathani. Mwana 100,000 rukiri ruti mucetho. Mbeca iti cia runi, mbeca iti cia ucokia. Ikwenderwa gukunene baba wetu. Kwina ikundi bibingi ndene ya Meru County, lakini bitiromba ukinyirwa nontu obici ni nkai. Baba Mwathani, uthaanie 100,000 riitwa riaku rirogocwa. Tharima mbeca cietu Mwathani wetu. Kanini ga kanini igakurukite milioni ya wamba. Kanini ga kanini igakurukite milioni cia ukora. Baba, tutharimire kanini kathege. Riitwene ria Jesu Kristo.